Le lion, à Gaston Prudhomme de la Pérelle. La nuit dans le désert vient à Palan s'asseoir, avec sa robe d'ombre et son bandeau d'étoiles. Il rafraîchit l'air en balançant ses voiles. L'herbe fume et l'asier comme un encensoir. C'est l'heure du lion. Sur les brûlantes pierres, et sous un jour pesant aux rayons irrités, il a dormi. C'est l'heure. Il ouvre les paupières, se dresse en soupirant, les ongles écartés. Et va, ses grands yeux clairs dans les ténèbres plongent, puis il gronde en dedans et rugit tout à coup. Ses flancs pleins de tonnerre en frémissant s'allongent, sa crinière terrible est droite sur son cou. Le palais est chauffé d'une soif importune, il va voir si la source a de l'eau dans son lit, et s'arrête parfois, le croissant de la lune. L'étonne, la splendeur des astres le remplit. Son allure est d'un sage, il marche avec mystère, comme un prêtre des nuits. À chacun de ses pas, son pied en se posant semble arrêter la terre. Quand il passe, elle tremble et ne résonne pas. Mais, pendant qu'au torrent il se penche pour boire, sur le bord opposé rampe une forme noire. Le tigre, on n'aperçoit que les yeux et les dents. Cette mâchoire blanche et ces deux trous ardents ressemblent à la mort épiante et cruelle. Le lion le regarde à travers ses cils roux, en arrêt, l'onde encore de ses lèvres ruisselle. Enfin, quand le silence a grossi les courroux, tout tremble au roulement des murmures de rage. Et les bandes d'oiseaux qui, la nuit, dans les airs, émigrent soupis, rêvent qu'un double orage amoncelle plus bas des bruits et des éclairs. Ô terreur! Ils se sont élancés l'un sur l'autre, en même temps, si prompt que l'œil les a perdus. Comme une grappe énorme, ils semblent suspendus. Puis le couple acharné dans l'eau tombe et se vautre. Sous leur piétinement dur et précipité, l'eau vive, les roseaux, les graviers et les mousses volent, craquent, foulés, chassés de tous côtés. On ne voit qu'une masse aux nerveuses secousses, dans un tumulte sourd. Les puissants coups de croc ou velours jaune ou noir font de brûlants accrocs. Le plus faible en aura jusqu'à ce qu'il ne bouge et n'est plus dans le corps ni souffle ni chaleur. L'air s'infecte, la source a changé de couleur, et le tigre a roulé dans une bourbe rouge. Le lion s'est dressé sur le vaincu mourant, le flair s'en éloigne, et, maître du torrent, se secoue en silence et recommence à boire. L'onde fraîche a calmé le feu de sa mâchoire, et le sang qu'il a bu s'allume dans son cœur. Il rôde, il a besoin de sa jalouse amante. La féroce au col nu, la fauve sans vainqueur l'appelle, il la pressent, sa force le tourmente, et bientôt rugiront ses amours forcenés, où les mâles affreux sont les plus sûrs de plaire, où la loi d'un baiser pareil à la colère, les tient avec fureur et plaisir enchaîné. La lionne, plaignant son ardeur inutile, traîne son cri lascif, et, voyant qu'il la suit, de ses flancs caressant aux grâces de reptile, l'enveloppe et s'échappe, et l'attire et le fuit. Mais quand viendra l'instant où le levant se dort, et sent avec lenteur le soleil approcher, le lion montera sur le front d'un rocher pour saluer d'en haut la rayonnante aurore.